dulu nih kok persen kali 2%. Kalau 10% ke bawah tuh tak laku anu gue bener kayak gitu jadi kali yang canu yang cina kecil aja persen tinggal tinggal kali Oi mande, mano mande, oi mande kanku. Allah lamu indah Rasul. Baik Karaka Enggak pulang Pitinan sayu Joapo Dan maju marah Tangan tuh mainnya setiap hari ya cewek sih. Sakit maneso kadiriano tinggalan kuli pambawi tulang Asik. nyampang kadi rezeki Allah ampun ya maaf maneh berikan apa kadayo kadirinangko hari ke hari larut di para saya malang gade urang aku tiko maoi tiko diambo malang berkepanjangan sakit maneso kadiriano tinggalan kuli pambalui tunan nyampang kadi rezeki Allah ampun ya maaf maneh berikan
santano kok mati sadang bak kini dirantau orang dena baku buakan sio sio mandeh mencari pusaro indah pamatu meja